Nakuha namin. Ulit guys, meron naman. Napakataba nito alimango. So ngayong araw pala guys, dito naman kami ngayon, magano naman kami, manghuli ng takla, kasama ko si brother. Yan, so tara, unsa pa. Hi guys, may meron naman kami nakitang butas to. Yan guys, meron kami nakitang butas guys. Yan oh. Ayun yung ano niya. Yung pinagukayan niya. Ayun. Laki, ano to, malalim. Tingnan natin yung ano ni brother. Yan guys, tingnan natin. Malaking ano to, limango to. Yan guys, meron daw laman. Pinabanata na ni brother. Yan o. Ay mga sundak. Yan. Ano ginakot-kot na ni brother. Malalim. Malalim to. Merong ano po siya, merong laman. Yan, pang ulam natin to pag nahuli natin to. Mauna na ditong ano. Yan guys, malalim yung ano guys. Hinahawa na namin ng ano, ng maayos para maganda yung pag ano namin, pagkuha. Malalim guys. Gamit ko. Yan guys oh. Hinahapaan na ni brother oh. Nabulinit na tadan eh. Bulingit na daw, bulingit. Natural lang yan. Hirap talaga kumita ng pera. part na yan sa life. Yan guys, sinalom na ni brother oh. Yan. Yan guys oh. Ganun kahirap manghuli ng alimango guys. Ganun kahirap manghuli ng alimango. Yan. Ayos oh. Mukha na agtao. Para itong syukoy. Para itong syukoy. Nawakan ko na. Ayos. Nawakan na guys. Yan na. Sasalumin natin to. Diwata. Ang liit. Tigag mayon yung pulpos lang naman. Sakaling maabot na natin to. Ita. Tapi. Yan guys, pangatlong buso na natin to. Abutin na natin to. Bro. Makukuha na yata guys. Ayun na, tinagalan na. Ayun na, makukuha na yata guys. Wah, Ngipin lang. yan na guys. Ayan na. Limango. Nakuha namin. Ulit lang. Tamtaman lang oh. Yan na.
Lalaki to, lalaki. Yan. Yan, grabe. So yun guys, meron naman kami nakitang butas ng alimango. Yan si brother, oh. Makalalim yan guys. Nakikita ko may may mga bakas ng alimango eh. Yan. Tapos medyo malisid. Guys, meron daw kunong laman. Ba't may daw? Meron wala? Yan guys, huli na. Yan. Yan guys, banhaon. Banhaon o mumusa? Banahon. Yan o. Klama, klama. Banhaon guys. Yan, huli. Yan guys, oh, banhaon, oh. Yan, hindi na makapakaw. Yan. Hindi na makagat. Hindi na makagat. Oh, baka maano yan, hindi bitaw. Oh, yan, okay na yan. Guys, ihaw kami ng ngayon, alimango. Tsaka ito, pakul. Yan o. So yan guys, kain naman tayo guys. Meron tayong dalang suka. Ito, yan o, lalaki. Tsaka meron kaming huling pakul. Yan guys, pakul. Pustaan sila. Bukas ito, oh. Bukas eh. Ano, napakataba nito alimango. Wow. Meron. Napakataba. Ulit. Sarap pala kumain sa tabing dagat. Bakawan.